Observe. Observe the approach. How far, where you dey go? You dey see am? Where you dey go? Army o. If na Nigerian army now, wey be say dem be Fulani herdsmen. Where you dey go? How far? See where I dey go. See wetin make me come out. Okay, good. Okay, do wetin you wan do. Then enter house. Okay, thank you. Everybody waka go im own. Of una. Now make una see how this army woman now take dey control this person now. Una see how now he wan control am. Una see, he wan ask am how far, where e dey go. Lockdown dey. See the other one now. He still dey control. You understand? Dem go dey ask question like people wey be say dem be reasonable people. No be junkie animals like una wey be say una dey call una self soldier. Make God punish all of una. Eh? Una see who carry bat dey beat anybody for here? Dem go ask you question. No, no, no. Puma. You understand? As all of them dey here now, they dey control. See how this other one now dey wave hand now. You see how they dey wave hand? They go control, they go ask you how far, wetin make you come out, where you dey go? See the other one now, see control again now. You said they dey control the other one again now. How far? What's the level? Where you dey go? They go ask you, see how this one carry paper. You dey see am? All of them dey well organized. They park their motor. Nobody dey say ho, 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 ha. See this one, see that one. They tell am make e park well. You dey see am? He tell am park well. How far? Where you dey go? He must tell am say, okay, see where I dey go. With, you know, cool and calm way. See as all of them just dey control. Everybody just dey control people. You dey see am? How e dey be? He don fuck up. As e be say he don fuck up so, na make am dey give am paper say, okay, now you no suppose come out, you understand? So na to knack am better mortar, you understand? He go pay. Na be how they take dey make their money with, you know, with idea, with brain. They will make their money. All this one, they still dey control how far, you know. Wetin make you come out? If na army now, as they dey too now for Nigeria now, they for don dey kpons am anyhow, they go dey kpons am like say tomorrow no dey. But how far, they say approach, how far e dey be, he still talk. You see wetin make me come out? They still leave am. They waka comot, you understand? Well organized, well organized Porkish things. You understand? See their van for there, they park am. This one now, e don fuck up because he no suppose come out, he no get reasonable something to tell them say, see wetin make me come out. Na make dem dey control that one now. Na make dem wan knack am better mortar. Just dey observe how they take dey do their own things now. You no understand? You no understand? Everything just dey, well, I like their cloth. I just feel like to join army for here, sha, like for real. I just feel like to join army for here. I just dey like their doings. Well organized something, you know. So make una go relax, and make una pack all those Fulani herdsmen wey dey for, wey una dey talk say na military soldiers for Nigeria. No, we no need them. We no just need them. We no just need them, like for real. Fulani herdsmen. May God punish all of una. Idiot.